Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Эрнекун ҫӗрле чӑваш номерӗсемлӗ автобус аварие лекнӗ. Транспортра ытларах ачасем пулнӑ. Ятарлӑ службӑсем ҫак хыпара илтсенех пулӑшу кӳме васканӑ. Кун пирки Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем каласа параҫҫӗ. Январь мусакрӑмӗшӗнче Вятка автоҫул ҫинче Мари Республикинчи Каштай сумки ҫывӑхӗнче чӑваш номерӗсемлӗ автобус ҫаврӑнса ӳкнӗ. Автобусра 41 ача пулнӑ, 41 ҫын пулнӑ, вилнисем ҫук. Ҫак автобуспа ачасем ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле Хусана Дю-Солей курма кайнӑ пулнӑ. Вырӑна Ҫӗнӗ Шупашкарти 11-мӗш пушар часть ӗҫченӗсем тухса кайнӑ. Ҫийӗнчех Шупашкартан икӗ «Газель» тата пӗр «Богдан» автобусӗсене илсе килме тухса кайнӑ. Вырӑнтах пилӗк ҫынна пулӑшу панӑ, больницӑна никама та илсе кайман. Шупашкара ҫитсен тепӗр ҫичӗ ҫын травмпункта пынӑ, вӗсене пулӑшу панӑ хыҫҫӑн пурне те килесе янӑ. Халӗ авари сӑлтавӗсене тӗпчеҫҫӗ. Ял ҫыннисен малашне кашни документшӑн район центрне каймалла пулмӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Чӑваш Республикинчи кашни хула-районта патшалӑх тата муниципалитет ҫӑмӑллӑхӗсемпе пӗр чӳрече мелӗпе тивӗҫтерекен центрсем туллин ӗҫлесе каймалла. Ҫакӑн пирки паян республика Пуҫлӑхӗ тунтикунсерен ирттерекен канашлура экономика министрӗ Алексей Табаков хыпарларӗ. Пӗр чӳрече мелӗпе усӑ куракансен шучӗ ҫулсерен ӳсет. Хальлӗхе Чӑваш Енре нумай функциллӗ центрсем Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Улатӑрта пур. Вӗсенче халӑха кулленхи ыйтусене татса памашкӑн пулӑшма 47 чӳрече уҫнӑ. 2013-мӗш ҫул вӗҫнелле вара ҫӗнӗ центрсем татах хута каясси шута илсен вӗсенче пурӗ 118 чӳрече ӗҫлесе каймалла. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев татах та ҫирӗпрех ыйтрӗ. Ял ҫыннин хӑйне кирлӗ пӗр-пӗр документа тумашкӑн райцентра кайса нушаланса ҫӳремелле мар. Ҫитес ҫулхи июлӗн пӗрремӗш тӗлне Чӑваш Енре пурӑнакан халӑхӑн 90 процентне патшалӑх тата муниципалитет кӳрекен ҫӑмӑллӑхсене пӗр чӳрече мелӗпе тивӗҫтермелле, терӗ Михаил Игнатьев. Канашлура ҫӗр ыйтӑвӗ каллех ҫиеле тухрӗ. Унпа туллин усӑ курма ниепле те вӗренсе ҫитейместпӗр вӗт-ха. Инвестици проекчӗсене ӗҫе кӗртме вӗсем ытларах хаклах мар ҫурт-йӗр тӑвассипе ҫыхӑннӑ. Патшалӑх тивӗҫлӗ чухлӗ ҫӗр уйӑрса парать. Унӑн чиккисене палӑртса касмашкӑн районсен укҫа уйӑрмалла. Паянхи куна вара вӗсенче вуннӑшӗ кӑна ҫакна пурнӑҫлама бюджетран укҫа пӑхса хӑварнӑ. Ҫӗр касмашкӑн укҫа уйӑрман пулсан эсир нимӗн те тӑвасшӑн та мар, апла ӗҫлесшӗн те мар тесе тустарса илчӗ Михаил Васильевич айӑпа кӗнӗ пуҫлӑхсене. Инвестици илӗртӳлӗхне ӳстересси пирки мӗн чуль калаҫатпӑр, инвесторсем вара йӗркеллӗ инфраструктура пур ҫӗр илеймеҫҫӗ. Паянхи канашлура хускатнӑ ытти ыйту тӗлӗшпе те ҫирӗп калаҫу пулчӗ. Ҫитменлӗхсене пӗтермешкӗн тивӗҫлӗ мерӑсем йышӑнма хыттӑнах хушса хӑварчӗҫ. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика. Ҫӗнӗ Шупашкар урамӗсенче ҫитес вӑхӑтра чавма пуҫлӗҫ. Ҫакӑ нимле аварипе те ҫыхӑнман. Ҫапла майпа Водоканал пӗрлешӗвӗн шӗвӗ каяшсене тасатмалли тытӑмӗн пӑрӑхӗсене ҫӗнетме тытӑнӗҫ. Ӗҫсем ҫитес уйӑхрах пуҫланмалла. Тӗп хуламӑрпа Ҫӗнӗ Шупашкарти каяш шывсем Шупашкарти Водоканал пӗрлешӗвӗн коллекторӗсене пухӑнаҫҫӗ. Унтан вара калӑпӑшлӑ пӑрӑхсем тӑрӑх Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ биологи тӗлӗшӗнчен тасатакан хатӗрсене ҫитеҫҫӗ. Вараланнӑ шыва тасатакан тытӑма иртнӗ ӗмӗрӗн ҫитмӗлмӗш ҫулӗсенче хута янӑ. Ҫак тапхӑрта пӑрӑхсем чылай кивелнӗ. Водоканал пӗрлешӳ юрӑхсӑра тухнӑ лаптӑксене хӑй укҫи-тенкипех юсама тӑрӑшнӑ, ҫапах та калӑпӑшлӑ юсав ӗҫӗсем пирки тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Каяш шывӗсен тытӑмне ҫӗнетес ыйтӑва Шупашкар хула администрацийӗ Раҫҫейри регионсен аталанӑвӗн министерствин шайне ҫӗкленӗ. Хулан коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Павел Порфирьев пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкар хули Раҫҫейри коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнчи реформа проекчӗпе килӗшӳллӗн Мӑшкӑлтӑк шывӗсен коллекторне тӗпрен юсаса ҫӗнетме грант ҫӗнсе илнӗ. Калӑпӑшлӑ ӗҫ-пуҫ ирттерме 288 миллион тенкӗ кирлӗ. Юсава аталану реконструкцийӗн пӗтӗм тӗнчери банкӗ саплаштарӗ. Юсав ӗҫӗсем кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗнче тапранӗҫ. Вӗсене Мускаври подряд организацийӗ пурнӑҫлӗ. Хальлӗхе вара коллектор пӑрӑхӗсем вырнаҫнӑ тӑрӑха тасатса хатӗрлемелле. Пӑрӑхсем Ҫӗнӗ Шупашкарти Советски тата Промышленноҫ урамӗсенче вырнаҫнӑ. Ҫавна май лавккасемпе реклама юписене тата гаражсене куҫарма тивӗ. Паллах, урамсене чавса пӗтерни хула ҫыннисен кӑмӑлне тивӗҫтермӗ. Анчах та халӑха лару-тӑрӑва шута илме ыйтаҫҫӗ. Подряд организацийӗ ӗҫсене вӑраха ямасӑр вӗҫлеме шантарать. Республика кӑларӑм валли Регина Тимофеева, Евгений Анисимов. Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницинче те пысӑк юсав. Кунта сывлӑх сыхлав тытӑмне ҫӗнетмелли программӑпа килӗшӳллӗн операци тумалли блоксем хута кайрӗҫ. Унта ҫӗнӗ оборудовани те вырнаҫтарнӑ ӗнтӗ. Шурӑ халатлисен ӗҫ пахалӑхне ӳстермешкӗн халь пурте ҫителӗклӗ. Ҫӗнӗ операци сӗтелӗсем, куҫарса ҫӳреме май паракан рентгенпа телевидени хирурги аппарачӗсем, чӗркуҫҫине артроскопи тумалли хатӗрсем, эндоскопи тӗревӗ, наркоз памалли аппаратсем тата ытти те. Операцисене питӗ хӑтлӑ условисенче тума пуҫлаҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн сиксе тухма пултаракан йывӑрлӑхсем те сахалланӗҫ. Паянхи кун Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницинче операци тумалли 11 пӳлӗм. Ҫулталӑкӗпе вӗсенче 5500, кунне ҫирӗме яхӑн операци тӑваҫҫӗ. Инноваци технологийӗсем, ҫӗнӗ йышши оборудовани, ҫаксем пурте пысӑк квалификациллӗ специалистсен ӗҫӗнче пысӑк пулӑшу кӳме тивӗҫ. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика. Ҫак эрнере православи тӗнне ӗнекенсем Кӑшарни уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Пӗрисем чиркӗве тур шывне илме каяҫҫӗ, теприсем вара шыва кӗреҫҫӗ. Чылайӑшӗ Кӑшарнире шыва кӗни сывлӑха ҫирӗплетме, ҫылӑха каҫарттарма пулӑшнине ӗненет. Уяв каҫ пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те Шупашкарти Таса Троица мӑнастирӗ ҫывӑхӗнчи вак патӗнче пулчӗ. Кӑшарни каҫ юхан шывсемпе кӳлӗсенче шыв тасалать. Ҫак кун Иисус Христос Иорданра шыва кӗнӗ. Ҫавӑнпа та православи тӗнне ӗненекенсем ҫанталӑк сиввине пӑхмасӑрах Турӑ хӑвачӗ кӗнӗ шывра ҫӑвӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Республикӑра Кӑшарни тӗлне 38 вак хатӗрленӗ. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ. Православи уявне тулли кӑмӑлпа кӗтсе илес шутпа Ҫурҫӗрте Таса Троица мӑнастирӗ тӗлне 300 ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Шӑмӑршӑ районӗнчи Анат Чаткас ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Петр Майоров юлташӗсемпе кашни ҫулах шыва кӗме килет. Ҫанталӑк сивӗ пулни те хӑратмасть. Кӗлеткине куллен юрпа сӑтӑрӑнса ҫирӗплетме тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗншӗн вӑл здоровый образ жизни, вот постоянно лайӑх пултӑр тетпӗр ҫавӑн пек. Шупашкарта пурӑнакан Валерий Яковлев ытти ҫулсенче Апашри таса ҫӑлкуҫра шыва кӗнӗ. Кӑҫал вара Атӑла чӑмса тухас тенӗ. Кӗме кӑна сивӗ пек туйӑнать, кӗрсе тухсассӑн питӗ лайӑх. Халь ӳт пӗҫерсе тӑрать прям. Шупашкар районӗнчи вунӑ кӳлӗпе пӗверен вак касса ҫынсем шыва кӗчӗҫ. Вӗсене ытларах сӑваплӑ ҫӑлкуҫсем таврашӗнче йӗркеленӗ. Унта ҫынсем республикӑри тӗрлӗ районсенчен пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫавӑн пекех Турӑ хӑвачӗпе тасатнӑ ҫӑлкуҫ шывне тултаракансем те нумай пулчӗҫ. Республикӑри ваксен таврашӗнчи йӗркелӗхе 500 ытла полици ӗҫченӗ сыхланӑ. Унсӑр пуҫне тухтӑрсем сыхӑ тӑнӑ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев. Январӗн 21-мӗшӗнче Хыпар хаҫат тухма пуҫланӑ. Кӑҫал 107 ҫул тултарчӗ вӑл. Ӑна ҫутта кӑлараканӗ Николай Никольский ӑсчах. Ҫак эрнери ытти пулӑмсем пирки кун-ҫул утти ярӑмра. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Светлана Недвигина этнограф та паян юбилейне паллӑ тӑвать. 1976 ҫулта Чӑваш наци музейӗнче ӗҫлет вӑл. Этнографи пайӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ май чӑваш халӑхӗн еткерлӗхне упраса хӑварас тата сарас тесе тӑрӑшать. Январӗн 23-мӗшӗнче шӑп 70 ҫул каялла республикӑри театр ӗҫченӗсен союзӗ йӗркеленнӗ. Вӑл Пӗтӗм Раҫҫейри театрсен пӗрлешӗвӗн уйрӑмӗ шутланать. Общество организацийӗ театр ӗҫченӗсене хумхантаракан ыйтусене татса пама тӑрӑшать. Паян пӗрлешӗвӗн председателӗн тивӗҫӗсене Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Геннадий Медведев пурнӑҫласа пырать. Ҫав кунах Наци библиотекин Кӗмӗл ӗмӗр залӗнче Раҫҫейри ӳнерҫӗсен союзӗн членӗн Николай Федоровӑн «Хула» ятлӑ куравӗ уҫӑлать. 1923 ҫулхи январӗн 25-мӗшӗнче Павел Крысин журналист, ҫыравҫӑ ҫуралнӑ. Вӑл «Коммунизм ялавӗ» хаҫатра редактор ҫумӗ пулса ӗҫленӗ. 20 ҫула яхӑн телевиденин тата радион Чӑваш патшалӑх комитетне ертсе пынӑ. Ҫак кунах Мария Ухсай ҫуралнӑранпа 105 ҫул ҫитет. Чӑваш писателӗ, драматургӗ, куҫаруҫӑ, Чӑваш АССР искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хӑйӗн пултарулӑхне вырӑс пьесисене чӑвашла куҫарнинчен пуҫланӑ. Январӗн 27-мӗшӗнче Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ 95 ҫул тултарать. Пӗрремӗш чӑваш театрне йӗркелекенсен хушшинче Иоаким Максимов-Кошкинский, Ольга Ырсем, Петр Осипов пулнӑ. Вӗсем Островскин «Хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн» спектакльне сцена ҫине кӑларнӑ. 1920 ҫулта Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗ хыҫҫӑн Чӑваш театрӗн ушкӑнӗ Хусантан Шупашкара куҫса килнӗ. Хыпар ҫуралнӑ кунӗпе пӗр вӑхӑтра чӑваш журналисчӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш пичечӗн ветеранӗсем, кӗнеке кӑларакансем, хаҫат-журналпа радио-телевиденире тӑрӑшакансем драма театрӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Малалла уявра хатӗрленӗ анлӑ репортаж. Истори тӗпчевӗсем тӑрӑх пӗрремӗш журналистсем патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, тӗн ҫыннисем тата илемлӗ сӑмахлӑх ӑстисем пулнӑ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн оратор искусстви чылай ҫӗршывпа халӑх культурин пӗр пайӗ пулса тӑнӑ. Наука аталанма пуҫланӑ тапхӑрта вара журналистика пурнӑҫа вирхӗнсе кӗнӗ. 1702 ҫулта Петӗр патша хушӑвӗпе «Ведомости» хаҫат кун ҫути курнӑ. 18-мӗш ӗмӗрте журналсем тухма тытӑннӑ. Радиопа телевидени те нумай кӗттермен. Ҫынсем вӗсене хапӑл тусах йышӑннӑ. Иртнӗ ӗмӗрте интернет пирӗн пурнӑҫа кӗчӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсемсӗр паян пурӑнма май ҫук. Халӑх ҫӗршывра мӗн пулса иртнине вӗсем урлӑ пӗлет, ҫӗнӗ хыпарсемпе паллашать. Чӑваш пичечӗн кунӗ уйрӑмах Хыпар хаҫатпа ҫыхӑннӑ. Унӑн пӗрремӗш номерӗ 1906 ҫулхи январӗн 21-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Унтанпа пӗр ӗмӗр ытла иртнӗ пулин те калем ӑстисен уявне 13 ҫул каялла ҫеҫ йышӑннӑ. Ӑна чӑвашсен пӗрремӗш хаҫатне халалланӑ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсем общество пурнӑҫӗнче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа калем ӑстисене хатӗрлесси яваплӑ ӗҫ. Ҫак тивӗҫе Чӑваш патшалӑх университечӗн журналистика факультечӗ 1995 ҫултанпа пурнӑҫлать. Студентсем ҫырас ӑсталӑха Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Ҫемен Элкер преми лауреачӗ, истори наукисен кандидачӗ, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ Иван Яковлевич Тенюшев патӗнче туптаҫҫӗ. Ассистент, аслӑ преподаватель, доцент, профессор, тава тивӗҫлӗ профессор ҫак ятсене илтмелле тиврӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче. Паянхи кунта университетра ӗҫлетӗп, студентсене вӗрентетӗп. Ҫакӑ мана питӗ пысӑк ырлӑх кӳрет. Журналист чи кӑткӑс профессисенчен пӗри. Ку ӗҫре нумай пӗлекен, хӑвӑрт шухӑшлакан, ҫирӗп характерлӗ ҫынсем кӑна тӑрӑшма пултараҫҫӗ. Чи маттуррисене ӑста ҫыракансене, халиччен никам ҫутатман ыйтӑва ҫӗклекенсене ҫулсерен пичет кунӗнче чыслаҫҫӗ. Журналистсем хальхинче блокнотсемпе камерӑсене, микрофонсене хӑварса хитре тум тӑхӑнчӗҫ. Журналистсен ӑсталӑхӗ ҫулсерен ӳссе пынине республика Пуҫлӑхӗ хӑй курса ӗненчӗ. Эпӗ пурне те професси уявӗ ячӗпе чунтан чӗререн саламлатӑп. Тӑнӑҫ пурнӑҫ, ырлӑх, сывлӑх, творчество ӗҫӗсене анлӑлатса, пуянлатса пырса пирӗн Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫынсем патне вӑхӑтра питӗ пархатарлӑ материалсем информаци тӑрӑх ҫитермешкӗн сӗнесшӗн. Журналистсен союзӗн Ҫемен Элкер премийӗ хаҫат-журналпа радио-телевиденире тӑрӑшакансемшӗн чи сумли. Ӑна журналистикӑри пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн 1974 ҫултанпа параҫҫӗ. Кӑҫал сумлӑ премие «Советская Чувашия» хаҫат журналисчӗ Лев Васильев тата чӑваш журналистикипе пичет энциклопедийӗн редакторӗ Надежда Осипова тивӗҫрӗҫ. Елчӗк районӗнчи Курнавӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Надежда Андреевнӑн пурнӑҫӗн пысӑк пайӗ журналистикӑпа ҫыхӑннӑ. Малтанхи статйисемпе калавӗсене «Тантӑш», «Колхоз ялавӗ», «Хыпар», «Сувар» хаҫатсенче пичетленӗ вӑл. Элкер ячӗллӗ премине эпӗ «Тӑван Атӑл» журналта пичетленсе тухнӑ интервьюсемшӗн тивӗҫлӗ пултӑм. Унта «Автограф» ятлӑ рубрика пур. Вӑл рубрикӑна эпӗ унта ӗҫлеме пуҫличченех кӑларнӑ пулнӑ журналта. Эпир вара формипе содержанине улӑштарса кӑшт тӗплӗнрех чӑваш культури ӗҫченӗсем ҫинчен пысӑк интервьюсем тума шутларӑмӑр. Интервью-монологсем пулса пыраҫҫӗ пирӗн. Ҫын ӗҫленипе кӑна мар вӗт-ха, хаклани те кирлӗ. Ку, паллах, ҫунат хушать. Пичет ӗҫӗнче тава тивӗҫлӗ ӗҫсемпе палӑрнӑ журналистсене Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Хисеп грамотипе наградӑларӗҫ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтеш, Поручиков Игорь Валерьевич. Ку ӗҫ вӑл хаклавӗ, паллах, пирӗн наци телевидени хаклавӗ те, тивӗҫ хаклавӗ тесе шутлатӑп ман шутпа. Унсӑр пуҫне пирӗн малалла аталанмалли ҫул-йӗр такӑр, уҫӑ. Ун патне пирӗн малалла пымалла, утмалла. Ну, мӗн каласшӑн, пирӗн вӑй-хӑват пур-ха наци телеканалӗн. Ҫӗнӗ передачӑсем тумалла чӑвашла, нумай-нумай паха ҫӗнӗ передачӑсем. Игорь Поручиков журналист пулма ҫуралнӑ. Виҫҫӗмӗш класра вӗреннӗ чухнех районта тухса тӑракан «Ленинец» хаҫатра пичетленме пуҫланӑ. Ахальтен мар ӑна Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗреннӗ ҫулсенчех чӑваш телевиденине ӗҫлеме илнӗ. Унта вӑл 1991 ҫултан пуҫласа 98 ҫулччен тӑрӑшнӑ. Унтан чӑваш пичетӗнче, Хыпар хаҫатра, Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерствинче, Шупашкарти кооператив институтӗнче тӑрӑшнӑ. Каярахпа «Единая Россия» партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫин ҫумӗнче вӑй хунӑ. Ҫырас хайлас туртӑмлӑ журналист кирек ӑҫта ӗҫлесен те ҫырма пӑрахман. Журналист ҫине паллах ача чухне суйласа илнӗ. Тӗрӗссипе каласан, шухӑшсем пулнӑ. Ҫавӑн патне ҫав тӗллеве пурнӑҫлама майӗпен-майӗпен пынӑ паллах ӗнтӗ. Хаҫатра та ӗҫленӗ, телевиденинче ӗҫленӗ. Халь вот каллех хамӑр юратнӑ Чӑваш наци телевиденинче ӗҫлетӗп. Республикӑра пултаруллӑ журналистсем сахал мар. Вӗсем ҫӗршыври тӗрлӗ тӑрӑхра чӑвашлӑха ҫӗклеҫҫӗ. Акӑ Юрий Михайлов темиҫе ҫул ӗнтӗ Пушкӑртра тухса тӑракан «Урал сасси» хаҫатӑн тӗп редакторӗнче тимлет. Вӑл тӑрӑшнипе тӑван чӗлхепе тухакан хаҫата илсе тӑракансен хисепӗ ҫулсерен хушӑнса пырать. 89 ҫулта Пушкӑрт Республикинче чӑвашла республика шайӗнче хаҫат уҫасси пирки ыйту тӑрсассӑн эп ун чухне студент, виҫҫӗмӗш курс студенчӗ. Вӑл вӑхӑтра парти вӑхӑтӗччӗ пирӗн, коммунистсен вот направлени пелен ҫанта кайса лекмешкӗн тӳр килчӗ. Ҫуралма эп хам Патӑрьел районӗнче ҫуралнӑ. Паянхи кун 3000 тираж палан тухать вӑл. Чӑваш Енре пурӑнакан кашни ҫын паян хӑйне интереслентерекен информацие кирек хӑш вӑхӑтра та хаҫат-журнал вуласа, радио итлесе, телевизор пӑхса, интернета кӗрсе пӗлме пултарать. Ҫак тивӗҫе кунсерен республикӑри икҫӗре яхӑн массӑллӑ информаци хатӗрӗ пурнӑҫласа пырать. Вӗсен тӗллевӗ – культурӑна, тӑван чӗлхене, общество шухӑш-кӑмӑлне аталантарасси, авалхи йӑла-йӗркене упраса хӑварасси. Ҫапла майпа республика аталанӑвне сисӗмлӗ тӳпе хываҫҫӗ калем ӑстисем. Хӑйсен професси тивӗҫне вӗсем малашне те тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласа пырӗҫ. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.